الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضاه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى واعبدوه. واعبدوه جميعا قبل كل شيء. أبدأ بكم جميعا بتحيتكم المباركة، تحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ga ra la tiga, tigen bogen ŋa ken kamane kamma, a do sennaxu no bereke. Kebe ga linŋa Allah subhanahu wa ta'ala ga duŋe ti kebe. Na neema do kisiye marala ken gebondi. O xiyanan kamma kebe ga kati taga honun cu ko manten ŋa ti hinnen ŋa. Ken ŋa no Nabi ɲimma Muhammad a da kadun ko kisen ŋa kamma, a da sabuna ro ho ga to kira Allah faren bate ken dangalle. Haramare mora gangu silaman kuinde. Kisen kuinde, hinnen kuinde, bere ken dangalle nasiha. Nasiha wallahi. Noxorun xullaxu ɲa min babi nasiha, gel noxorun xullaxu bolla ke silami, ansahukum, ya ga noxorun xullaxu. Ken ŋa no na me simman. Ken ŋa na me haqunu yanqandi. Ken ŋa na me girni baka mungendi. لأننا نعيش في غفلة. Ken sa wa kamala bire mungendi mo kebe. Wallahi shadida azima. A xote ŋa na xorengeni baka gelli an qadiyati ghiba. Gelli na mi maxun kite. Silamu xa sigo na me wulu. Xa sigo na me haqlen xa na mi maxun. Haramare maxa dalla sehene. Haramare maxa dalla ma jeni. Haramare maxa tampi ke maxa ncene. Ama hosuro. Junumu duro. Liki duro. Naxa xaburun paga maxa ncene ŋa. Naxa xaburun paga ke digame Allah kote soronŋa a ga koni danga i halle kane. A ga kebe konantiya. A ga kebe konagiyasa. A ga ke maxa ncende ama hosuro. A ga ga soro ku maxa ncene, a ga ho kono soro kuda. A ga nti ku benu ta, a ga gitu, a ga ho kwaswa. A ga bire tuna ke kamma. A ga munguro Allah. A ga munguro kalle. Na munguro xaburu sakai. A ga munguro sama sen kota ke sike. A ga munguro kiyaman kota ga latondi. A ga ntinta wallahi. Ke sababu har saga biren ke kamma. Ke na mi mo, ke na mi ma guro ke maxa ncende. Ama ho na gai. Ama ho na gai. Waxati bone banan wallahi. Xara ga watintu wallahi. Nema ntanu ŋa, nema be ga n xoro. Haramare me nangeni. Ke dunari, dinan tampa dunari ke lenki. An ga makara. Nema nto nema be ga n xoro. Haramare na ke dunari. Dinan ta haramare be. An ga hindi dunari. Har sa an ga ma bugu dunari. An ga ma ke kati xaburu ŋa. An ga ma ke kati sama sin kotay. Nema ina ga ma koy. Ngange na maxa nda ke duna nema ɲa maxa ncene di. Maxa ɲa ke duna nema ɲa. Sorom kana maxa ncene hala maxa ncene. Bone ŋa da mbatenga kaman kallangu tani bonen jonkoy katanga. Wallahi ke bone jonko te kata maxa ncendano. Ya maxa ncendano. Ya maxa ncendano. Wallahi nahnu muhtabun wallahi. Maxa ncendano no ku bireni ke lenki wallahi haramare mu ke lenki. Aya gare da yugo. Aswa ke golle ke lenki. Inda ta ko hillo. Inda ta ko soro suga. Inda ya jamai. I ga na ɲa hari bano kita. I ga ta ko mire soron kibaruni. I ga mire soron kibaruni. I ga ho kono mo. Allah gira ga gongo. Na ga kenundi. Na ka ga danga. Nan ta ga duba na me maxa duba na me maxa je wallahi. Xara Allah terenga fil Qur'an. A ga tino Qur'an wati ya ayyuhal lazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Ati wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Xara Allah terenga wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ta ga duba na me maxa duba na me maxa nce. Ya gare ke maxa taxu nan ka palma ke maxa nce. Yugo ke maxa taxu nan ɲa ke maxa nce. Ya gare ke maxa taxu nan kina maxa nce. A ga yaxare maxa taxu nan xone ke maxa nce. N xone. Maxa taxu an ga ho konan gira ɲaru kura. An ke maxa taxu an ga ho konan cumpu kura. Sumbuke maxa taxu an ga ho konan cumpu kura wallahi. A ga yigo maxa ho kamme jan kira. A ga yaxare a ga yigo xa maxa taxu ho kono tuwanu kura. Xa maxa taxu ho kono wajindanu kura. Kipando wallahi. Kipando wallahi. Kipando. An pa ho kono soronda wallahi ya kemme kemme konanda wallahi. Fukanna to wallahi, labuda an ta'lamu. A ga n xawa to nanti wallahi. La salamata min alsinati nnas wallahi. Kisen da bakar mara mundanu wallahi. Xa taxu de. A ga soro moxo moxo. Wallahi soro an kappa i ga taxu ni ga ho kona gara wallahi ken do wuro. Gundon do bangi. A ga na buro moxo moxo. Wallahi soro ga kitene wallahi mi gara ga xanu. Mi gara ga xanu. Wallahi mi gara ho soro ko gara wallahi. Duna ni key. Ha birene kunday. Har hurum bay saxa ne xaburu noxon kelen ki yaw koni da wallahi. Soro gonu kara geli 17 sine do ho ya saxa. Wujunu hulume, wujunu hilli, wujunu merme sine. I hay saxa ɲan ko tengore kelen ki har ki hay no koni da. Sere benu dali kara. Sere benu a ga n taxi la hala metu xaburun kumu noxon kelen ki. Wallahi. هم أموات والله، huru ɲani wallahi. أهل المقابر والله. الذين رحلوا، الذين رحلوا والله. Ku benu ga taga. Adalla. Haran daga sine tu ga kara waxati be. Xa kullen ki me hin kono kunda sere be nta sere be la hala me to xabrun kumunu gere. Kunga ma jene. Sigaran gembe ga ma ɲa hasanga biran noxon. أنت ما زلت في قيد الحياة. أنت من الأحياء. An ga geli ngen to dun kor ke watiya. Xa taxu in ho ko nan palla. In ho ko nan palla. In ko nan danga wallahi ken wuro. An ta kisi bakiya koy. Wallahi an ta kisi bakiya. Ngan gembe geri maxance dana para ɲa wallahi. Ya maxance dana wallahi. Ya ki maxance dana, wuru maxance dana. Ya gundo maxance dana. Ya bangana maxance dana. Sere be geri waxatin cukuni maxance ne para ɲa wallahi. توبي إلى الله، توبي كاتي الله سبحانه وتعالى والله. وعودي إلى الله، سيكاتي الله سبحانه وتعالى. وأن نتخلص بك عن هذه الغيبة. باكي اللي maxance ne wallahi. وإلا sama sin kota wallahi an ga ni misin. Lagara kota nke ɲa harni. Ya Allah. Ya Allah. Ay sika ki tendu rako. Ki a ken na simma arji geli geli duna di. A ra simma geli duna nanti kisina i dangina. Xa daga nani i ye ni ho kono kubera i ma simma simma nanti ya gobono. I gobo, i tangi hakane ko. A goli suru ɲeme ɲeme, i ho buru ɲaw tigi kinne xadi. Allah ti xa maxa dubana, me maxa dubana ma jani. A ga ra la tenga jaabi ga koni ken palle. A ti est-ce que أيحب أحدكم أن يأكل، يأكل ماذا؟ لحم أخيه. أتحب أن تأكل لحم أخيك؟ تحب أن تأكل لحم أخيك، أخيك المسلم، تحب أن تأكل لحمه؟ An ga mulana nga islam, an ga mulana ta kuna tiene ga. حينما إذا مت. Biran be ga na fati, ga na tun daga bulon daga wara kabu, nga dun nan ta kuna tiene ga. Anni ken kon فكرهتم والله. لأنك أكرهت هذا، anni ke koni. An da mana ke ga hinne nan xoro ken da tan nan ta kuna tiene ga wallahi. Nga maxance ne ɲa Allah gira misalu ku na maxa kutun ko nan ta ko kenya. Haram mura kenga. La ilaha illa, sere be ngere watin jukini ki Allah ko ta siga ki ire ga sakaya. Ya Allah. Hari yogonu ga na i sallini حتى في الصلاة. هم في الصلاة ما زالوا يصلون. Ya ini salli noxon xa ya simmene soro gonu maxance ne. Ni toxo هم في الصلاة ما زالوا في الصلاة. Ya i salli noxon xa ya maxance ne. Ya i sallindi. Ya Allah hin ko wajun tengana nga ya hin ho kono soxonda sara sara mullu. Allah ko mo suru. Kunu tantu anti tu wallahi. Nga anta ko na ho kunda. Anan an nan bire morondi. Sere gebe a bire nan bono ke golle geri bire su dangi ni ke maxance ne. Kalleri utu kunda. Kuwani simma nanti arjanna de muɲani ko simma nanti dangi ni xaburu ŋa a nono. Ira simma nanti siri dangi sama sen kota. Ira simma nanti siratun kuta no yeri. Wallahi amano. أتحسبون. Axa kunna simma na ga na jikka أنكم مهتدون ta xa kannen toyi. والله ليسوا مهتدين. I kannen toyi. I kannen toyi ti. Axa baka ke golle ari. Ke maxance na xa bakeriya. Maxance na mbura hari jeni ŋa. Maxance ne. Ho ko nta bure wallahi. Allah nti yan para ken de. Ma kama ɲaga ɲampa maxa. He, laxara kota linan cikke, wallahi Allah joɲeri. Laxara kota linan cikke, Allah joɲeri. Silaminu. Xoron ken maxance ne ŋari. عن كعب رضي الله عنه قال، ke baga Allah fari sabe go ma, laga baka ma. A ti xa kenu na mi maxunŋa. Axan kenu maxance ne ŋa. فإن صاحبها والله لا يستريح من عذاب القبر. Maxance na namime. Ken kama wallahi an ta tumana xaburu la zabani. Sere su ga ɲa maxance na ɲa namime. An ga taxono ho kono sere sura. An ga ho ko karsa hulane da. Pour que a ro ke kama nan pete me. Pour que ken kama a tu nan be ga kamandi. Alli hata. An hete liti an ho ka halle. An hata. Nga maxance nda na namime. Ku kama ni nta tumana xaburu noxoni fiyew. Xaburu la zaba nta tumana. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله من أعظم الحسرات يوم القيامة. Awa gili perdiyen po xoro xore nga haramare menda. Laxara kota a yare ndirigare. A ri gon tirenga. Awa gili perdiyen po xoro xore nga laxara kota sirira. أن ترى طاعتك والله. An na langa lambatu ngeri في ميزان غيرك. An ka palle man na langeri ken balance no nangolu su. Alli kunni sere tana balance an ke maxa nan xaburun ba gol sene na to de gante heri. An ba ken sere tana. احذر الغيبة والله والنميمة. وأمسك عليك لسانك. Tigi ti tan nene ke. Nene ke be ga laxe tigi ti tay. An toru ko anni sutu. An ɲaxu ko anni jimindi. Maxi tinga de. Ke hoburu hayinde ku TikTok no, hoburu hayinde ku situnu kama kele. An ɲaxu ko anni sutu. Wallahi an toru ko anni texe. I garan sere su xibaren kanna wallahi maxi terenga. Sere su vocal ɲa ga katanga, i ga tini sere hulani, kasa hulani, kiyaɲa. A xibare wadi. Duro to maxa terenga. Kenga an ga nimisini wallahi vocal ke terenga nenga. An ga nimisini xanne ke terenga nenga. An ga nimisini kasa digan xannu ku terenga nenga wallahi na sawnya. A gari tigeli na mama gon killeɲa. Na sawnya من طريق الغيبة. Maxance ne وكذلك من طريق النميمة. A gari namima gon killeɲa ro maxance ne killani ken terenga. Nga wallahi an ga nimisini nanti. Ɲande tu. Ngeme ke terenga na wallahi. Maxance ne terenga na. Ken no ɲa ngana ɲa wallahi. Ke sababu. Maxa dunge Samasen kota, an ŋa ri na ŋa ɲi na ŋa lamba tunga sere tana. A ga sere tana balancen noxondi Samasen kota. Xa sere su ga ri an balancen ŋa daga na hegeliya. Fa amma man khaffat mawazin. Alla sere su balancen ŋa daga na hegeliya. Xo ma kita gema. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam. Fi jahannama khalidun. Alla ti ku ɲa kamanu daga yeri yonkin perdindi jahannama noxondi. Khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ku kamanu ɲa geri yonkin ci bono la yonkin ci perdindi. Ya yimbe ni kelenki. Maxa duŋa balancen ŋa hegele ne. An ken balancen li hegele. A ri duraxu. Ho ho nta xa di kita. Hubenu ke ɲa noxona ŋeri simma i suguti. Maxancen dano. Na mi menu. Xari golle ŋare ke ŋa xayru ho, maxance xayru ho, hata. Laxara kota Samasen kota xar ni miski su gele xabru. Ke sababu. A tu baka maxancen ŋa silamu. Axi yaxare maxancen ŋa ra. Axi yaxare an ŋeri hibenu hata wallahi girani lingondi. Axi yaxare an ŋeri ho ko kubenu halari kane. I ga nta xala ŋera ho kante ni karan kapale makera kendo ro na bonondan kinada. Na bonondan ŋa tunda. Na bonondan lemunda. Axi yaxare an ŋeri kebe ɲa tubire wallahi kalle warni kota ni dangani miskin. An ga na soxan xabrun kota an ga simmene ke dunayi. An ga simmene ke dunayi. Duna simmen ta na. An ga simmene, an ga natana. An ga natana, an ga nimisini, an ga perdien do toxe ŋa la hina ma ŋa na an kummendi. An xabrun bana kumme. Ke kota ni ko maxa cene. Ke kota ni ko maxa cene. An ho kono ko halal ho kono ko an. Ke kota ni me bane ga an kummendi. An ɲi la kiran pinu ɲa bane. Sere sunta na ho kono hibale. An maxancende, a da nabi ma wanta xa nana, an kallen palle, wallahi. Seren kallen palle, silami wa ke duna noxondi, wallahi, xar tunanti, o geri dunari hoho, kelenki, o ga kebe xanne ma dunari, xorona la. O na labbetu, Alla ge tona ibn wori mara. Ho suga bire ke dina noxo ɲeri, ke duna noxo ɲeri. Na to dina he. Wallahi, an ga liyen tunu dunari nanti janka li xawo. An ga tin haranga Alla ga nta ka, nta ka. An ke ga nta har ke dunari, an ga ɲaxo dabanu. Samasen ko sere gebe ri la. Sere gebe kiten dura kunare. Sere gebe kiten lin dura ko duku maxancen do kuname ko. Ken palle bira me inari nata, inari du bono. Inari du jeregi. Inati kunna itakke bono kun perdi lenki hari Alla ga ni kunya ko dore. Ken birenga ya natara, ken birenga kungeri. Yatini Israel ɲina musuga ni dunari. Iri geri me Samasen ko tari ganti tu yatna Alla na ina kulle gana kumbi mbenne ni kun kisi. Sere bure ni kiya kono Samasen ko ta gana tuna di dagara sundi ma moyen taxe ma. A ken gana tana ken bire hari haramara mu ko sunde gana ndi hallu jahannaba. Haramara mu ko sumbi jahannaba. Ike ba anen kisi lo aljanna. A ga geri bire da ke dunara ke ma ke lunga ni maxancene. Lunga maxancene ri. Lunga nami ma xuri. Meni de ri junubu ga he. Nan kira kelli ki gebe wutu. Nan taxu na hoko sera. Na hoko kebe to axu tamba. Ha. Ngeta mo se sera junubu. Anna ho masala. Anna ho masala. Kebe tongun tari. Anna taxu na hoko sere halle hibe tongun tari. Ke ma wasange na junubu. Ke bane wasanda junubu wallahi. Kenu har junu bane, junu bane koloti kenu ke ŋa nan Alla maxa daga Alla ga ti ke ŋa Samasen kota. Junu bane, wallahi kenu ke ŋa Alla maxa daga Alla ga ti ke ŋa Samasen kota. Kenu junu bane, Alla maxa ra la zaba xabur no do ke junu bane. Kenu o de, maxa ne ko ke junu ko an par kebe maxancene ke. Maxa ne hide, nay ma ko an par kubenu hata, hari maxa lingo xadi. I karani toxo i lingonte, xa kenu ke ŋa de. Samasen kota an par ho xore warandu kane, ke haga mariya nan dugu. Ke bana sikando arjana na Alla ntaro. Silami. Ka sebere maxancene ke ni xoro ɲeri. Wallahi, ani geli jununu bo xoro xoro ɲe. A kama ɲa ɲampana. Geli ke dunari, a ga ma yampa maxa dunari, wallahi. Samasen kota na yampenta na xallu ɲanguti baka ma. Ho sire ga nta ma ina ho buran kina. La ilaha illallah. Simme kota mbayana doreni. Simme kota mpar ɲa ko ke doriya di. Simme kota mpar xabrun cakana ni. Simme kota ngiri ho ko soron balla ngiri ho ko soron kan. Awa kun menu ga daga bire ɲaga ga manje nene kebe ga kunga kendo daga kamana telegu telegu. Na soro ɲiga. Na soro laga na kun ciye ɲiga tay. Na mbire soro tige ɲigi. Hoga koni hale hoga kani kani. Aga ga kitolo nke kele aga ga soro ku bono ni. Aga ga kitolo nke kele aga ga ho kono soro palle. I kamanu toro mete nga Alla ra sumugo. Inna Allaha sami'un basir. Alla ni mukane nga Alla na ra sumiri. Nga kama mature. Ke hata mulle anti hoto. Anta hoto. Angel ho ka Alla anta ho kala me Alla ra sumugo. Alla ndi torani Samasen kota. Alla ndi torani de. Alla ti laxara kota ha ho xore ra ho bucine kena suta tena. Aga rini aga ger ho koni. Aga ger ho koni, aga ger ho ɲangi. Aga ger ho miri aga sondo mugul kelenki ho bure. Lebu kubenu gara xor kubenu si soronga. Alla dira suriniya wallahi suwa sikki Samasen kota ba. Yawma tubla sarai. Ke bangena de. A bangena ke noxo nan talla no sutiri kota baga balna jiga Allah jon, Allah garni hinum fese fese. Yawmul fasl. Xar kota ke terenga. Keman kota toxon fetanpancen kota. Na hinum fatanpanci ni bangani, ni wara burendi. Ke kota dina de. O suga balna jiga Allah jon kota. Allah sutiri ken kota. O sutiri. A gari yogonu jigi nanti nti ho kona ga halle. A gari simma, a gari wari, a ga soro suruni. A gari kuwa ɲa sara surunga ga maxa kelen ka. Kura ga yiga. I ra ga yiga bangin cui. I ra ga kitunu ya, na ga tanu yiga. Na ga sondomu yiga. I ri ho buren tutu daga batenga. A ga ma suma ga nti du me nanti ho ɲa ga yi. A gari kuɲu ŋara nanti sara suru ɲani. A gari kuɲa ga xananu, a gari ga xananu. Xa lakin a ga xonnu ɲa hay ku sama sen kota. Ku sigiri ho ka ga le. Ku sigina ho ka ga ra. I ra ga bono ni bangin cui. A ga geni i simmana ni jigi. Nanti a ga sara sito ɲa, na ga sara ɲani mo xa i ra ga bono ni. I ra ga tini ga bangen cu, i ra ga soron cu hata. I ra ga tumbu soronde. A ga hara ga ma to. Xa wallahi sama sengo ta ga na si, a ga na ngeri nanti a ga kuwa ni kunu dunari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah no sutiri ɲa kote, kamala no sutiri ɲa kote, ngure Allah no sutiri kote, buka tele so Allah joni. Kote ba lagi tiya gundoro bortono. Sa do habe. Ye wulemo. Sara tinto, sara lato. Asu gundon bortene, Allah ti ken kota. Haramara muncure siya. Iga hirum bangani. Ke kota sere ge bi men jimme. Ke kota sere ge bi men jimme. Ke kota wote ɲande. Ke kota wote ɲande wallahi. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. واغفر لنا ذنوبنا.